Hola, ¿qué tal? Mi nombre es Ignacio Rodríguez Parra, soy alumno del UPZMG y curso el séptimo cuatrimestre en la licenciatura de Terapia Física. Bueno, ahorita daremos una breve explicación sobre la circulación mayor y menor de nuestro corazón y como los focos de auscultación del mismo. Bueno, para empezar hablaremos sobre la circulación menor de nuestro corazón, o también conocida pulmonar. Esta eh, juega un papel importante, las dos, pero esta se origina en nuestro ventrículo derecho y es la que suministra a nuestros pulmones. Y pues la circulación mayor esta es originada en nuestro ventrículo izquierdo y suministra sangre a todo nuestro organismo. Tanto las dos circulaciones hacen su trabajo y vuelve a regresar sangre, se llena y otra vez es una función. Esa ya la conoces como sistólica y diastólica, pero en ese tema no nos vamos a enfocar mucho. Y por otro lado, los focos de auscultación, pues tenemos 5. Estos son muy importantes porque se puede detectar futuras patologías o una patología ya presente, pero que a lo mejor no se manifiesta en nuestros pacientes o nosotros mismos. Como les digo, son 5 puntos o 5 puntos donde podemos hacer estos focos de auscultación, que es el aórtico, el pulmonar, el de tercer espacio, que también se le conoce como ERP, el mitral o el tricuspideo. Bueno, perdón por la pronunciación. Estos son puntos donde podemos estar evaluando la funcionalidad que tiene las venas y arterias que tiene nuestro corazón. Y por los ruidos que genera nuestro corazón son las aperturas y los cierres que tienen las arterias al momento de estar bombeando la sangre. Igual también son importantes para monitorear y así poder tener un buen diagnóstico y un futuro tratamiento y rehabilitación. Bueno, por mi parte ha sido todo. Muchas gracias.